Lai de'it halo apresiasaun, avaliasaun ba servisu sira la'o hela liu liga ho rejime ba mitigasaun presu nian. Haree informasaun posivel mitigasaun dekretu-lei nian. Ita haree agora ona, mós akompaña tendénsia funu iha Médiu Oriente. Ne'e diversu, ida ajenda ne'e maka rezolusaun husi gabinete Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, liga ho rezolusaun governu kriasaun grupu traballu interministeriál ba preparasaun preparativu sira liga ho buat akompaña futuru International Convention Center, ne'ebé ke deside ona atu lansa iha dia 20 de maio agora, lideradu Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku. I kompozisaun grupu traballu interministeriál ne'e kompostu de ministériu relevante iha setór hotu-hotu, infraestruturas, obras públikas, Ministériu Planu Investimentu, Ministériu Finansas, ou seja, ne'e lori halo preparativu sira hodi oinsá bele implementa projetu ba konstrusaun futuru International Convention Center ne'ebé ke prepara. Segundu, husi Ministériu Negósiu Estranjeiru aprezentasaun alterasaun ba lei orgániku Ministériu Negósiu Estranjeiru nian ba ajustamentu balu iha dekretu orgániku Ministériu Negósiu Estranjeiru nian. Seluk-seluk ne'e diversu sira ne'ebé ke mai, inklui mós husi Ministériu Saúde, aprezentasaun kona-ba enkontru iha Eskritóriu Rejionál Sudeste Aziátiku nian kona-ba Organizasaun Mundiál Saúde nian, ne'ebé ke iha tempu badak sei reuniaun ida ba Organizasaun Mundiál Saúde nian iha Sudeste Aziátiku nian sei halo iha Timor-Leste. Tan ne'e, Señora Ministra Saúde aprezenta hela planu sira ne'ebé atu halo em relasaun ho reuniaun.